Asalas, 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 asalas. D tasgilt i d-ttheggin i lmend-nwen Tiziri d Leḥlu. Asufeɣ n tesgilt d Wrida. Wid d-isellen lawan-a, nessaram-awen tiɣimit igerrzen. Nettnadi d acu ara d-naf, d acu ara d-nini, d acu ara d-nawi. Nnan-d, nenna-d, nebɣa-t ad d-nini, nebɣa-t ad nili, nebɣa-t ad naf ayen nessaram tirkelli. Tidet, ur yelli umgarad gar umdan d wayeḍ. Akken ibɣu yili, ama d inni n tfekka-s neɣ n ul-ines, ama d teɣzi, tewzel, ama yettmeslay s tutlayt-a neɣ tutlayt-ihin, imi imdanen liwa yiwen i ten-id-islulen. Ayen kkan, kkant di tɛebbuḍt n yemma-tsen. Lulen-d d ilelliyen. Lulen-d i wakken ad idiren anda ur yettili umgarad gar wa d wa. Argaz, amɣar, aqcic, taqcict, akken bɣun ilin, d tarwa Rebbi, d tarwa n yemdanen, lulen-d ad idiren, ad zhun. D aya i d asirem n yemdanen. D aya i ɣ-id-ittdemmir win i ɣ-d-islulen i wakken ad nemyeɛqal, i wakken ur yettili umḥaraf gar-aneɣ, i wakken wa s yizir i d-yeṭṭeḍ ar tyemmat-ines, wa s wawal i d-iḥfeḍ ar lejdud-ines, wa yesɛa lǧehd, llan wid i t-yeṭṭfen, izmer ad izɣel wid itɛeddi f yiḍ. Lameɛna, am akken qqaren, a win ijebbden amrar, ḥṣu-k, amrar gar ifassen-iw ay yella. Akken tebɣuḍ tuzzleḍ, akken tebɣuḍ tesɛeddaḍ lǧuren d agla-k, du leqrar ad tiwsireḍ, ad tiḍɛifeḍ, ad tendeqqaceḍ. Ihi, ɣur-k, wali ass-a xir uzekka. Ussan imuras bdan ttnejmaɛen. Aṭas ara s-yinin, uh, tqerreb-d taɣalin ar tlemda. Drus i iferḥen s wayen. Acuɣer? D acu yessawaḍen anelmad ad iɣunzu annect-en? D amkan anda yeɣɣar? D iselmaden? D ayen s-d-fernen i tlemda? D ahil? Ahat, wissen. Wissen, ur nezmir ad d-nini, imi yal wa amek i yettwali tamsalt-a. D acu? Iwi-d ad yeḥṣu yiwen d akken win yeɣran, yeɣra i yiman-is, mačči i baba-s neɣ i yemma-s, am akken senwan tuget. Ma iwi-d kra ugerdas i netta, ma yesseḍfer talemda i yimal-ines, i wakken ur ittendemmay ara taggara. Acku, anwa ara s-yinin ḍefreɣ yir abrid, ma yella yessaweḍ ar ugerdas ɛlayen? Ala. Akken yebɣu yaf neɣ ur yufi amihel neɣ axeddim, ur d-yewwi ara s-yini d akken sruḥeɣ lawan-iw di tlemda. Neɣ, am akken tenna teɣrimt, Ḥfant tserwula ɣef tkursiyin n lkuliǧ, lfayda ur telli. Tamusni d tussna mačči d adrim. Ayen yebɣu yelmed yiwen, anda yebɣu yewweḍ, drus. Drus, imi tuget i yessarmen annect-en ur sen-tettunefk tiremt i wayen. Wa, ulac wara ixedmen f imawlan-is neɣ ayetma-s. Yeǧǧa talemda i wakken ad d-yawi aɣrum. Tayeḍ, tettwaɣurr-d, ɣas deg tegzi ur txuṣ. Tewweḍ d tanubbit, suffɣen-tt-id seg uɣerbaz. Ta, i wakken ad tɛiwen yemma-s deg leqdic. Tayeḍ, i wakken ad tt-fken, akka, ad teg axxam am tmezwura. Ma d tayeḍ, i wakken ur d-qqaren ara medden. Am akken lehdur n wiyaḍ bennun ixxamen. Ma yekcem walebɛaḍ tasnawit neɣ tasdawit, i wakken kan ad d-yawi kra n tmusni. Mačči i wurar d uɛekki, ddexxan d ccira. I yeswaɣayen d iberdan, wid yettemzilligen dinna, azekka-nsen ur iban, asirem ur sen-d-iggra, imi lawan deg i d-yiwi ad lemden tturaren, mi ten-ifut lawan, ayen ara gen s-yes ur ḥṣan. I win umi d-iḍer wemkan deg imukan n tlemda, d ayen yelhan. Ma d win ur nessaweḍ ar wannect-en, ur ilaq ara ad yettu d akken aṭas i yezmer ad yelmed. Ula d tudert tesɛa amur-is deg waya. Am akken qqaren l'école de la vie, neɣ aɣerbaz n tudert. Anda yal yiwen ad yidir s leqder d ccan n wid i s-d-yezzin. Ɣer idlisen, iɣmisen, steqsi, nadi, mmeslay. Iwakken ad yekfu ukukru deg umdan, u ad yaweḍ ar lebɣi, yelha ma idemmer iman-is, iwakken ad yissin ayen d-yettilin deg umḍal s umata. Tidet, yewɛer iwakken ad yefren yiwen aya, imi allaɣ ur yezmir ad yawi tuget. Maca, ma ulac akk aya, cwiṭ-nni ad d-yili. Ɣas di leɛmer yekcem tasdawit neɣ aɣerbaz, yezmer ad yissin, u ad yelmed, ulac tilist deg waya. Am akken qqaren si zik, yenna-yas yiwen i wayeḍ, ad lemdeɣ ar d imɣureɣ. Wayeḍ yerra-yas yenna, ad lemdeɣ ar d mmteɣ. Ayen yessemgarden Sidna Adem d lmalaykat, d ayen i s-iselmed Ṛebbi sebḥanu, imi t-yerra d win yufraren, alammi yessuter i lmalaykat ad s-anzen. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. S layat-agi timezwura daɣen i d-yersen akka ɣef Muḥemmed, Rasul Allah, sslam n Ṛebbi fell-as, i d-yeskanayen d akken si tazwara n tazwara, Ṛebbi sebḥanu iwelleh lɛebd-is ar tussna d tmusni. Tamusni, d tin yettreṣṣin iman-is deg wallaɣ n wemdan. Tikwal, d ayen d-yessufuɣ s tmeslayt neɣ s tira. Deg wakka nwala d wayen i d-ibanen, tameddurt-nneɣ s umata tebna s tussna d tmusni. Wid inekkren aya d wid i t-issaẓin, zgan wa d-zgen kra yella ad t-cerwen s tid imerriɣen. Ɛeyyu d wuḥnunnef, tazzla d wegrurreb, ula d taluqqimt-nsen ad sen-d-tezg d tamessast, d taleǧǧamt. Win ur nessaweḍ ad yernu u ad izeg wallal n tussna ger ifassen-is, win yeḥṣan akken yebɣu yili, ad d-yegru d meskin, ad yettnadi aniwa ara iɣiḍ, mi neḥṣa lemɣiḍa ur tella. Ma yefka-yak-d yiwen kan akka kra, ad s-yenwu d netta i k-id-ixelqen. Tussna, tamusni, tussniwin s umata, d ayen yettilin gar ifassen n wid yettnadin ayen. Iwakken ad yennal yiwen, yewwi-yas-d ad immiẓeḍ, yewwi-yas-d ad yenɛettab, yewwi-yas-d ad yesseqdec allaɣ d wayen yellan yettunefk-as-d. علم الإنسان ما لم يعلم. Ɣas s lqerb ayen teɣriḍ neɣ tamusni-inek ur ak-d-wwara, d acu d uleqrar timsal ttuɣalent s imukan-nsent. Yezmer ad d-yegru ugdud yeɣfel kra n lawanat, maca agdud ur iɣeffel ara kra ara tekk tudert. Seddaw webrid, sennig webrid, abrid-is liwa abrid. A wid ilemden, a wid yesselmaden, ur ttɣunzut ara, ur ttcuḥḥut ara di lawan-nwen, ɣas nwala tallit deg i nettidir, ur ittunefk ara lḥeqq i bab n lḥeqq. Maca imi ara d-yekker uselmad, win yefkan ɣas cwiṭ n tussna d tmussni i umdan, ad d-yaf iman-is yella-d deg ubrid ugellid ameqqran. Imi neḥṣa u nwala-t, d netta i d amezwaru i yeslemden amezwaru deg yemdanen. Ay inelmaden, ay imusnawen, a wid terḥa taluft n tussna. Anda bɣan wid ur nessaweḍ ar wayen, ad s-gen taqrabt, neɣ ad tt-gren deg teqrabt, iwakken ur d-tettbin ara. Iwakken ad d-negrut lebda seddaw uzaglu n wid ara ɣ-yesselḥayen, wid wara neqqar. Ih, amer akka i ḥṣiɣ si zik, yili netta, ma yenna-d yiwen akka, ur ad d-yiwi ula d kra. Imezwura-nneɣ zgan qqaren-t: "Ṣṣbeḥ, Ṛebbi ad isahel, tameddit, lɛeslama." Imi, ma yekker yiwen iga i iwulmen, yeḥṣa ur d-yettuɣal ara s ifassen-is d ilmawen. Ay ilemẓiyen imeɣban yerran asirem ar lbabuṛ, timura akkin i waman gar-aneɣ yezga-d ṣṣur. Ay ilemẓiyen imeɣban yerran asirem ar lbabuṛ, timura akkin i waman gar-aneɣ yezga-d ṣṣur. Ur tettruḥum ɣas qqimet kan, teɣlim deg Rebbi leɣrur, ad tkerzem s lxiḍ d usennan, ad ternum test lehdur. Ya la la la, ad tkerzem s lxiḍ d usennan. Ya la la la, ad ternum test lehdur. Zik ilemẓi yewwḍen 20 qqaren-as akken xdem axxam, yelha ṛṛay n lwaldin lukan yella d axeddam. Zik ilemẓi yewwḍen 20 qqaren-as akken xdem axxam, yelha ṛṛay n lwaldin lukan yella d axeddam. Nutni d argaz i yettwalin d mmi-tsen budden-as lewqam, ma d netta i lebḥer akken yufa lebɣi-s di lemnam. Ya la la la, d netta i lebḥer akin. Ya la la la, yufa lebɣi-s di lemnam. Ay abeḥri d-isuḍen ddunit kulci d laqraya, ntettu ur d aɣ-yewten deg wul mi tzad nniya. Ay abeḥri d-isuḍen ddunit kulci d laqraya, ntettu ur d aɣ-yewten deg wul mi tzad nniya. Ad imɣuren akk ilemẓiyen, ad uɣalen s dderya, ad immet deg useggas yiwen, deg yiwen wass ad d-lalen 100. Ya la la la, ad immet deg useggas yiwen, ya la la la, deg yiwen wass ad d-lalen 100. A tamurt i d-nekkren, d at lxir i nesɛa, teḍra yid-m yir iger win akken iččan zerriɛa. A tamurt i d-nekkren, d at lxir i nesɛa, teḍra yid-m yir iger win akken iččan zerriɛa. Anda ara nruḥ, anda ara nerr, nugar ur ɣ-tewwi lqaɛa. Amcum yedder yugad yenger, s lbaṭel i yerbeḥ cciɛa. Ya la la la, amcum yedder yugad yenger, ya la la la, s lbaṭel i yerbeḥ cciɛa. Mi ɣ-yessulef lawan, nuɣal s tirza cwiṭ ar tid i d-yellan di lawanat yezrin, yezwaren 1995. I tiremt n tiremt-a, ad d-yili umjaddal gar ta d ta. Imi kra userkeb n wayen nga i temɛayt n yigḍaḍ i d-yellan yakan deg waggur n Furar d Meɣres 1995, d wamek s-nga tarusi tiremt n wass-a. Llant-d, nella-d. Yuklal seg tiremt ar tayeḍ, ma yella walbeɛḍ yettmuqul ar tid i iga seg tazwara-ines. Ma lhant, yuklal. Ma yella i inekkẓen, yewwi-yas-d i bab-is ad yesseqwem iman-is. Tamɛayt n yigḍaḍ, d tin i d-yellan si zik n zik. D tin d-leqqmen yimrawen-nneɣ deg wakud. Menɛen-tt-id neɣ selken-tt-id seg tatut. Nessaram-as, am akken i nessaram i kra n tmacahut i ɣ-d-yellan d tamsirt, tudert d taɣezzfant. Ma nenna-d aya, neḥṣa d akken tudert n wayen yettili-d ala seg tarwa ara t-irefden, ur t-yettaǧǧa ad yeɣli. Qqaren, asmi tekker ad tezweǧ Tninna, nnejmaɛen akk yigḍaḍ neɣ leḍyur. Yal wa yebɣa ad tt-yaɣ. Sḥeḍren akk iɣersiwen nnaḍen d inagan. Nnan-as i Tninna: "Fren win tebɣiḍ." Tenna-yasen: "Meslayet-d, yal yiwen deg-wen yawi-d ayen issen, syin ad waliɣ." Kkren akk luɛan i yisɣi, nnan-as: "D kečč i d ameqqran gar-aneɣ, ihi d kečč ara yezwiren ameslay." Isɣi yenna: "Taninna ma d ay taɣeḍ, d nekk i d aɛerḍi n leḍyur. Tuččit-iw ad am-tt-mleɣ, d aksum win ẓiden i lfaḍur, talaba-w ladɣa teẓriḍ, d ccac yuraden i lmeqṣur." Yerna yenna: Yenna-yi baba cfiɣ-as, ccbaḥa n yiger d imɣi, ccbaḥa n tefsut d iɣi, Ccbaḥa unebdu d tirni, ccbaḥa n lexrif d tilwi, ccbaḥa n tegrest d taduli. Lqum icerḍ awezɣi, wi ɣ-yebɣan ur at-nebɣi, ṣṣwab iɣab, a wi yufan, ṛṛsem ur yettxab, ur yettili beṭṭu gar leḥbab. Terra-yas Tninna: Ruḥ a mmi, ur qqimeɣ d aɛenqur. Wexxer-iyi ssayi, fak asuget n lehdur. Aksum ur tezli tefrawt, ur tetteɣ a gma menkur. Weltma-s n ṭṭir. I winna mi xedmen ccer. Nnan i yigider: Ini-d. Igider yenna: Tanina ma yi-tqebleḍ, d nekk i d mass n leḍyur. Tuččit-iw ad am-tt-mleɣ, d aksum win ẓiden i tanalt. Mi nekker ad nɣerb ad ncerreq, deg wayen yuran i nettmuqul. Taninna tenna-yas: Wexxer a mmi, ur qqimeɣ d aɛenqur. Beɛd syenni, fak asuget n lehdur. Ayen ur tezli tefrawt, ma teččiḍ a gma menkur. Nnan i ubeɛɛuc: Ini. Yenna ubeɛɛuc: Yenna-yi baba cfiɣ-as, yir amdan werǧin yerbeḥ. Nnan i uɣyul: Ini. Aɣyul yenna: Yenna-yi baba cfiɣ-as, tamazirt m yebriden, lmaɛun yesqerbuben, tameṭṭut m yerbiben, tarewla ay imsaɛfen. Ini a ṭir llil. Afrux n yiḍ yenna: Yenna-yi baba cfiɣ-as, tlata n temsal settrunt igenni. Win ikecmen s agraw ur yessin ad imesli. Win iruḥen ad d-yaker deg yiḍ ad ittɣenni. Cchada n Rebbi s wayen ur neẓri. Nnan: Ini-d ay amcic. Yenna-yi baba cfiɣ-as, tlata temsal settruyent amcic. Win yuɣen yir meṭṭu ternu ttnefcic. Win yesɛan ttrika, arraw-is zedɣen aɛric. Win yesɛan yir dderya, yeqqar: Ɣur-i uḥric. Nnan-as: Nṭeq ay izem. Yenna yizem: Yenna-yi baba cfiɣ-as, atmaten ma yella dduklen, walan-ten-id yiɛdawen, zgan-d mebɛid am iɣilasen. Ma fkan ṛṛay i win ifazen gar-asen, tacḍaṭ Ṛebbi fell-asen. Ma d acengu ikcem-iten, tiremt snat ad terwi gar-asen. Mmeslay ay izirdi. Izirdi yenna: Yettru wul, yettru izirdi, f win ur nelli d aḥeqqi. Di tejmaɛt ad iččarnenni, mi d-teḥḍer tidet ad ittegnenni. Ad yerwel s axxam, ad iffer aqerruy-is am win inisi. I kečč ay acerreqraq? Yenna ucerreqraq: Win izewǧen yir zzwaǧ, tebɛen-t inebran, ɣas deg dduḥ teǧǧa-s-d llufan. Awal i kečč ay azrem. Yettru wul, yettru uzrem, f tegmat yemxalafen, f leḥbab yettmekcafen, f win yekkaten deg win i t-yifen. Mmeslay ay itbir. Itbir yenna: Amarezg win ixeddmen lxir, ur yettwat, ur yettudeggir. Ini-d ay Abu Ɛemmar. Abu Ɛemmar yenna: Yenna-yi baba cfiɣ-as, tlata temsal deg-sent d ameyyez. Tameṭṭut deg yiri n urgaz, netta ɣur-s yettneggiz. Win yenfan di tmurt-is, yessaram isem-is ad yiɛziz. Win yessaramen lǧennet, taẓallit, leɛmer-s yuniz. Nnan-as: Ini-d a lɛellaqa. Ccbaḥa n tzemmurt d aɛeqqa, ccbaḥa n wemnay d ṭṭelqa, Win i t-yuɣen di lbext yelqa, ula ara as-d-teg leḥdaqa. Ini-d a Ssi Bus. Win iwalan tuččit drus, yečč cwiṭ, iẓmeḍ agus. Kečč ay abuḥeddad. Ccbaḥa n tmeṭṭut d arraw-is, ccbaḥa n tmekḥelt d zznad-is, ccbaḥa n wexxam d tawwurt-is, ccbaḥa n ddunit d imeddukal-is. Nnan i ttbib, meslay. Acu ara yini uttbib, aqerruy-iw yekfa si ccib, f tmeṭṭut yesɛan arbib, tasa-s yal ass ameɣrib, deg uxxam ad tettɛettib, ɣas ad tili d nnaqib. Ini-d kemm a ttbiba. Lḥara ur nesɛi tiwwura, ur tegganeḍ ara tanafa. Win ara d-yinin, efk-iyi-d ṭṭlaba-w tura. Win ara yefken yelli-s di lḥara, yiwwas, yumayen, ad d-nadi lḥila. Ini-d ay abellinṣer. Leḥram d aseṭṭaf, f win izegǧen deg yir laṣel, akken yebɛu yesɛa iseɣ, taggara ad s-tt-id-tesseɣḍel. Ini-d ay azukerṭif. Tlata temsal deg-sent d lḥif, win ara iṣeggden yili ur yeṭṭif, win ara yesbedden lɣirḍ, netta ur t-ilqif, win rnan lǧiran-is, d win ay d lḥif. Ini-d ay iččir. Ccbaḥa n tmeṭṭut d zzrir, ccbaḥa n tmeɣra d zzhir, ccbaḥa n tmekḥelt d ddkir. Ini-d ay ijirmeḍ. Tlata temsal usmeɛreḍ, win yesɛan axxam d amecṭuḥ, netta ɣur-s iɛerreḍ, win yesɛan iɣil d aquccaḥ, lhemm deg-s iqerreḍ, win yesɛan yir xenfuc, netta yernu icerreḍ. Ini-d ay afalku. Ih, d acu ara d-yini ufalku? Tudayt ur tettfukku, ɣas rṣaṣ la yeddukku. Ini-d kemm a tagerfa. D Ṛebbi i iraden s wakka, imi yeččiɣ lamana. Win ixeddɛen deg ddunit, ur ittekki di Ṛebbi, wala di lumma. Luɛan iɣersiwen, nnan i Bumegraḍ, ini-d. D acu ara d-yini Bumegraḍ? Sliɣ i ddunit tenhedd, lgira attan tuɣ-d, ar ugujil ay d-tbedd, ayla-s ttaken tissed. Netta d awraɣ am lwerd, d aya i yesḍeɛfen Bumegraḍ. D acu ara d-tiniḍ ay aǧeḥmum? D acu ara d-yini uǧeḥmum? Aɛudu billah deg win ur nessin ad yemmeslay, netta yesqemqum, neɣ win iqumren sselṭan, netta ur yesɛi adrum. I kečč, ini-d a ṭṭikuk. D acu ara d-yini ṭṭikuk? Aql-i-n cbiɣ lmenkuk, rrezq mi yewwa mecruk, win yeččan kra mebruk, argaz issuguten ccbuk, yiwwas ad t-rren d aneḥruk. Ay aẓerẓur, ini-d. D acu ara d-yini uẓerẓur? Argaz yellan d lmechur, yettak ṣṣwab yettbaɛid i lǧur, ur ittcehhid s ẓẓur, d aya i ihelken at leɣrur. Awal ɣur-k ay amergu. Amergu. D acu ara d-yini umergu? Win yellan d lɛali, yennum ijebbed aseḍru. Tura yuɣal am yisɣi, win yellan seddaw weẓru. Imi d lqern ur nelhi, aɣbub yuɣal d afalku. D acu ara d-tiniḍ kečč ay abexxu? D acu ara d-yini ubexxu? Win yellan d lmechur, yerra iman-is d lmeḍrur. Iruḥ ikrez di lbur, lɛinṣer n tegmat yeqqur, yal aḥbib ar d ak-iḍur. Imi d lqern n lehdur, anef kan wi bɣan yimɣur. Ṭawes, i kemm? Win yellan d imḥelles, ttasen-d medden ɣur-s, yettzuxxu-yasen s yiles, ziɣ tameṭṭut-is teṭṭulles, Mi d-tewwi ssmid ad teftel, terra-t akk d berkukes. Argaz ara yilin weḥd-s, mi yesli i ddḥis ad ibges. Wwten-t, rẓan-t deg yixef-ines, tameddit ad d-yawi asedres. Ini-d a tasekkurt. Win ur nettɛeddi di tewwurt, win ibennun mebɣir takurt, winna ḥseb-it am teqrurt. I kemm a taqubaɛt? Argaz ur nesɛi tarbaɛt, ara yecqarrew di tejmaɛt, yiwwas ad t-wten s txeddaɛt. Ini-d ay aɛeẓẓi. Ih, nekkini isem-iw Meẓẓi. Ccbaḥa n urgaz d ilemẓi, ccbaḥa n tmeṭṭut d lwali. I kečč, Ɛmer Ssuksan? Ccbaḥa n urgaz d iles, ccbaḥa n tmeṭṭut d alwes. Tajquqt. Tameṭṭut m tḥelquqt, yiwwas ad d-tarew tafelquqt. Ayen akk nnan akka leḍyur, lbaz yeqqim mebɛid yessusem. Nnan-as: "I kečč a lbaz, at ur d-tenniḍ wayra?" Yenna-yas: "Tanina ma d ay taɣeḍ, d nekk i d mass yigḍaḍ. Tuččit-iw ad am-tt-mleɣ, d aksum n tsekkurt taḥrurt, mi d fell-as tebrek tiṭ-iw, ad tt-ččeɣ lajel-is meqṣur." Teqqim Tninna teɛweq. Mi tmuqel di ṣṣifa, d isɣi i imellulen, lbaz berrik. Mi tmuqel deg uzzal, yif-it lbaz. Twala-ten mnamaren, tenna-yasen: "Llant tlata n temsal, win ten-id-yufan d win ara aɣeɣ." Nnan-as: "D acu-tent?" Tenna-yasen: "Ad yi-d-temlem anwa i d adɣaɣ yifen idɣaɣen, asɣar yifen isɣaren, ass yifen akk ussan." Lbaz yenna: "Adɣaɣ yifen idɣaɣen, d tassirt yeẓẓaden irden. Asɣar yifen isɣaren, d asɣar n zzan berriken. Ass yifen akk ussan, d ass n lɛid ɣezzifen." Tenna-yas: "Ini-d ay igider." Ula wen-yini igider, ihedder-iyi baba armi wesser, Tanina yewwi-tt lbaz, win yellan d uḥdiq, yenser. I kečč ay isɣi? Timenna ad tent-id-iniɣ i yenna yesɣi, ma d zzwaǧ, d lbaz ara izewǧen yid-m, acku d netta i yekkaten uzzal. Tenna-yas: "Ini-d." Adɣaɣ yifen idɣaɣen, d adɣaɣ i yenǧer wewḥid. Asɣar yifen isɣaren, d imrus i yura ttewḥid. Ass yifen akk ussan, d ass deg i qqimen yimdukal lwaḥid. Taninna weltma-s n ṭṭir. Terra-yas awal Tninna s lekyas, ur as-d-uri uɛeṭṭur. Ɣas kečč a lbaz ar uḍaɣ, tiṭ-inu ḥedd ur tt-iččur. Lbaz yenna: "Addud-inu ɣef zzan, illan zdat icerfan. Lɛecc-iw hat deg udrar, anida zedɣen lewɛur. Tuččit-iw anwa ur tt-nẓer, d aksum n tsekkurt. Mi tt-ddmeɣ gar waccaren-iw, ad tt-ččeɣ ass-is meqṣur." Taninna tenna-yas: "Ruḥ a memmi, nekkini ur ɛzimeɣ i nnqur. Win i yi-wwin yecreh, ass-agi nejmeɣ lumuṛ." Igider yenna: "Win iwten uzzal as-qqaren medden ijur, win ur newwit uzzal as-qqaren medden yeqber. Tanina yewwi-tt lbaz, wi bɣan ad yeddu yekker." Taninna tenna: "Win izewǧen, izweǧ s 300. Ma yesɛa aqcic, ad yuɣal d amnay di lemḥella. Ma yesɛa taqcict, ad taɣ 400. Zzwaǧ n rxa ala, ma yesɛa aqcic, ad inadi ɣef tewwura. Ma yesɛa taqcict, s tmuzut neɣ s lbara, leɣla ur as-ittaf ara." Yuɣal yigider yenna: "Imi d ddunit tenger, lǧil-ayi d imkeffer. Win yeččan inin-as yessager, win yewten uzzal nnan-as d imnegger, win irewlen inin-as d imnebber. Ddunit tebna f leḥya d sser, s rriḍa n tmellalt i tjegger." Isɣi yenna: "Ɛuhdeɣ ur k-hdireɣ a ṣṣwab, alamma d tagnit n wass lḥisab." Qqaren seg wassen i yeggugem yisɣi. Taninna weltma-s weltma-s n ṭṭir. Ufgen akk yegḍaḍ, yeqqim lbaz d tnina. Yewwi-tt s axxam-is, yuɣ-itt. Yal ass yettṣeggid-as-d. Mi d-yenɣa kra wegḍiḍ, ad as-yekkes ul d uqerruy ad ten-yečč, ayen d-igran ad ten-yefk i tnina. Yiwwas tenna-yas: A lbaz, yal kra tewwiḍ-iyi-t-id. Maca ayen yelhan deg yegḍaḍ tezgiḍ tekkseḍ-t, am iqerray am ulawen. Yenna-yas: Akka i yella lḥal. Ihi, ass-a yessaweḍ Rebbi taqeḍɛt-im ɣur-i. Tenna-yas: Ayen? Yenna-yas: Lemmer tebɣiḍ ad teččeḍ iqerray d wulawen, ur tettɣimiḍ ara gar yisɣan d igerfawen. Iddem-itt gar waccaren-is, ihuzz-itt abrid, temmut tninna. Yenna-yi baba cfiɣ-as akka: Lǧil ad tt-yini lǧil, wa tt-id-afen ineggura. Nufa-d i d-nnan d acu ara d-afen wid deffir-neɣ. Anta tanina i kem-yifen, kemm a yemma, kemm a weltma, kemm a tameṭṭut, a yemma-s n talsa? Ccbaḥa n yiger, ass-a yeqqim d asuki. Ccbaḥa n tefsut, deg-s ur nelli ara nekni. Ccbaḥa n unebdu, nesserwat nugi ad naki. Ccbaḥa n lexrif, la leggwin watmaten-nni. Ccbaḥa n tegrest, wur nezdim, yensi usemmiḍ. Lqum icerreḍ awezɣi, yebɣa zzhu, yebɣa cili, ma d leqdic, atan yegguni. A wi yufan yal awal ad d-yili s wazal-is. Kra i ɣ-d-nnan imezwura ass-a ad ires d tareṣṣit i lsas n lebni n tsekla tamaziɣt tatrart. Argaz yellan d bab n ccan, ittak ṣṣwab, ittwexxir i lǧur, ur yettili d inigi s ẓẓur. D wa i d awal. D tiyi i d nnehwat i ɣ-d-ǧǧan imawlan-nneɣ. D wa i d aẓar ara nefk i dderya-nneɣ, akken ad yeǧǧuǧǧeg s ccan n yal yiwen, n wid ara yeddren deg wulawen-nneɣ, wa d-qqimen d izumal i talsa, lakk d tsuta i d-iteddun. Yuɣ waẓar, tessaɣ tara, yuli wawal, inuda tussna. Tellam kenwi, nella nekni, yella uzekka. Yuɣ waẓar, teǧǧuǧǧeg tara. Nnan imenza, nnan wat tura, i tarwa uzekka. Yenna-yi baba cfiɣ-as, ayen i s-nnan lejdud-iw. Ass i tarwa t-id-nesres, ad bnun yus tutlayt-iw. Am akken tenna tgerfa, d Rebbi i iraden s wakka, imi ččiɣ lamana. Awer ɣ-ig Rebbi seg wid itetten lamana. Ur nxeddeɛ di ddunit, wa nili d iqriben n Rebbi, d wid ittekkin di lumma. Yelha win yettḥessisen i wakken ad yefhem, wa ad yelmed, akka i tebna tudert. Ur yelli win yekfan iman-is s yiman-is. Qqaren wat zik, a wi sɛan tazmert neɣ lǧehd ilemẓi, d ccfawat d umeyyez uwessar. D acu d-teskanay temẓi? Tazmert d ifadden iǧehden, d lxiq n tussna. Ma d tewser, tettbeggin-d liser, rrẓana, d ubeɛɛed f lǧur. Assen fi d-tlul ddunit, imi d-yexleq Rebbi, ur yefrin ara gar wa d wa. Ur d-inni wa, kečč tifeḍ wayeḍ, neɣ kečč ad tiliḍ seddaw n wiyaḍ. Azger yesrugmut, izimer yesbeɛbuɛ, aɣyul yesreɛruɛ, ayaziḍ yesqaqay. Amdan ula d netta yettmeslay. Am akken mmeslayen ass-a ula d igugamen, ɣas s uwehhi. Am akka, amek aɛǧaba i yezmer wemdan ad yebrek ɣef wayen amzun kra ur yelli? Amek yezmer yiwen ad icali, ad yaweḍ anda i s-yehwa, ad yali, ad iṣubb, ma d wiyaḍ ad yerr fell-asen aɣummu d tduli? Kečč tesɛiḍ allaɣ, ula d nekk sɛiɣ imawlan. Tebɣiḍ ad d-tbineḍ, bɣiɣ ad d-ufrareɣ. Deg umezruy telliḍ, deg yidles turiḍ, di tudert ttekkiɣ. Ttekkiɣ deg umeslay, ttekkiɣ deg wayen illan, aẓar-iw d aɣezzfan. Teɛreq teɛribt-iw, tekcem tiwurra. Teɛreq teɛribt-iw, tekcem tiwurra. Ma yella d tamurt-iw, truḥ akka yixef-iw. Tezga gar wallen-iw, ur tt-ssineɣ ara. Tezga gar wallen-iw, ur tt-ssineɣ ara. Tuḍen taɣect-iw, heddreɣ s tmara. Tuḍen taɣect-iw, heddreɣ s tmara. Teɛreq tefransist, tamarikanit. Ma yella d taqbaylit, ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Ma yella d taqbaylit, ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Amdakel-iw d gma, baba akked yemma. Amdakel-iw d gma, baba akked yemma. Ǧiran d leḥbab, xwali d ɛmumi. Wa yuɣal d aɛrab, wayeḍ d arumi. Wa yuɣal d aɛrab, wayeḍ d arumi. Teɛreq teɛribt-iw, tekcem tiwurra. Teɛreq teɛribt-iw, tekcem tiwurra. Ma yella d tamurt-iw, truḥ akka yixef-iw. Tezga gar wallen-iw, ur tt-ssineɣ ara. Tezga gar wallen-iw, ur tt-ssineɣ ara. Ttmeslayen s lezwaq, nekkini meskin. Ttmeslayen s lezwaq, nekkini meskin. Am win yettilin gar sebɛa yefrax. Ur fhimeɣ ur ceffuɣ imi ara ttɣennin. D agugam ttruɣ imi ara ttɣennin. Tuḍen taɣect-iw, heddreɣ s tmara. Tuḍen taɣect-iw, heddreɣ s tmara. Teɛreq tefransist, tamarikanit. Ma yella d taqbaylit, ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Ma yella d taqbaylit, ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Teɛreq teɛribt-iw, tekcem tiwurra. Teɛreq teɛribt-iw, tekcem tiwurra. Ma yella d tamurt-iw, truḥ akka yixef-iw. Tezga gar wallen-iw, ur tt-ssineɣ ara. Tezga gar wallen-iw, ur tt-ssineɣ ara. Lawan yettazzal. Ula d nekkni akken. Nettazzal, nettazzal, nettazzal. Ur nquḍa. D acu ara nqaḍa? Ih, bɣiɣ ad t-qaḍeɣ. Lameɛna akken i ttazzaleɣ i yettazzal. Nteddu qrib kif kif. Ma yuzzel ad azzleɣ, ma yeqqim qqimeɣ, timsal ggrant-d ɛellqent. Ma d nekkni ad nruḥ i tiremt-a, ma yekteb uxellaq, ad d-nuɣal ɣur-wen, ad wen-d-nawi kra, ahat, wis ma ken-ssedhunt neɣ ad ken-id-ssakint. Ma yella ulac akya, erret lpusṭ anda nnaḍen, nekkni akka i d-nekker, akka ara nkemmel, alamma newweḍ ar lebɣi, neɣ ibeddel ubrid fell-aɣ. Di lehna d talwit, neǧǧa-ken ar timlilit. Asalas, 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 asalas. Tasgilt i d-ttheggin i lmend-nwen Tiziri d Leḥlu. Asuffeɣ n tesgilt d Wrida.